الله تعالى عز وجل في القرآن الكريم، أستعيذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. أما بعد، فيا عباد الله. Вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда, вай Ӏамал, вай Ӏибадат, вай рузкъа Дала къоабалдолда. Вай ховш а, ца ховш а, бӀаргаца а, кулгаца а, ойлаца а, меттаца а, Даьла раьза воацаш вайгара мел яьннача Ӏасарон, лазарлона Дала гешт долда вайна, Дала къахетам болба вайна. Веза воккха волча Дала ший сийдолча калама чу йоах: أستعيذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر, хӀара денна хьа мел ховча сатассара Ӏуйренах дув ма бу аз шоана, йоах Дала, вай хьа мел кхетача Ӏуйренах сатассара дув ма бу аз шоана, йоах Дала. وليال عشر, укх Зуль-Хьиджат бетта хьайоагӀаш йола 10 бийсаех дув бу аз шоана яхаш, из Зуль-Хьиджат бутт тахан шоллагӀа ди да, укх Зуль-Хьиджат бетта а хьайоагӀаш йола бийсаш, 10 бийсаш дув ма бу аз шоана яхаш, Дала ший сийдолча калама чу йоах. والشفع والوتر, хӀара чоалхане мел долча хӀаман, хӀара чоалхане мел долча хӀаман, ватр мел долча хӀаман, чётный яхар да эрсий Ӏаьдалах аьлча, цу чоалхане мел долча хӀаман дув бу аз шоана, йоах Дала. Чоалхане фу яхар да? Кераста далари, тӀем далари да, тӀем кхувлавалари, саг нийсвалар да, декъала хилари, саг декъаза валар да, дии, бийсии да, малхи, бутти да, сигалеи, лаьттеи, адамий, жин да, из чоалхане дар да, из хӀара чоалхане дар оал цох. Царех дув ма бу аз шоана яхаш, лакхвенна волча Дала. والليل إذا يسر, дӀа мел ягӀача бийсаех дув бу аз шоана, йоах Дала, из дӀа мел ухаш йола, дӀа мел ягӀа бийсаех дув ма бу аз шоана, йоах Дала. هل في ذلك قسم لذي حجر. ТӀаккха цунгахьа кхоачам болаш дув баар беций хьона яхаш, йоах Дала ший сийдолча калама чу. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. ТӀаккха хьона, Мухьаммад, йоах, صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, хаций, йоах, тӀаккха хьона дайна дийций, йоах, хьа Дала Ӏад яхача къамах фу даьд хьона Дала, хьона дайна дийций, йоах, вай пайхамар Мухьаммад, صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. إرم ذات العماد, лакха гӀишлонаш хинна болча Ирама къамах яхаш болча наха фу даьд хьа Дала, хьона дайна дийций яхаш вай пайхамарга, йоах Дала. التي لم يخلق مثلها في البلاد. Уж ба уж, йоах, шоай мехкашка шо санна бараш Дала низагахьа кхы кхолланза болаш ба цу наха Дала. Фу даьд хьона дайна дийций, хӀай Мухьаммад, йоах Дала, صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد, Вади-л-Къура яхача метте аьланаш гӀолла лакха лоамаш теда-тедаш, цу лакха лоамаш теда, цига гӀишлонаш, цӀенош деш хинна болаш ба Самуд къамах хьа Дала фу даьд хьона хаций, йоах Дала вай пайхамарга, صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. وفرعون ذي الأوتاد, биъ хьокхам да хинна волча ФирӀавна хьа Дала фу даьд хьона хаций, йоах цо вай пайхамар Мухьаммадага, صلى الله تعالى عليه. Биъ хьокхам да хӀана йоах цунна аьлча, тӀехьа Даьла цаӀ вар бахьанца, Даьла цаӀ, АллахӀ цаӀ вар бахьанца, ФирӀавна из биъ загал Ӏаш тийха-тийха, лакхера шин загала ши кулг дӀадийхка-дийхка, лохера шин загала ши кулг дӀадийхка-дийхка, эггара чӀоагӀа малх тӀалатта болча метте ший сесаг Ӏайилла, накха тӀа боккха кхера ӀотӀабилла, ший воацар АллахӀ цаӀ вар, Даьла цаӀ вар бахьанца, Бани Исраила йолча бусалба йолча хана Асет яхача ФирӀавна фусам-нанас сесаг а, иштта Ӏазап денна ший фусам-нанас ший сесаг йийнай цу ФирӀавна из, биъ загалан да волаш вола ФирӀавна хьа Дала фу даьд хьона хаций, йоах вай Дала ший сийдолча калама чу. Лакха лоамаш массо форда оттабе, Муса пайхамар дӀачукхавалийта, дӀаьха са тӀакхас хьадоагӀаш, ФирӀавна иштта ший бӀинца дӀачувеначул тӀехьагӀа 12 Дала никъ баьккха, 12 дехьа форд, дехьа оагӀора дӀадалале шоаш болаш. Муса пайхамар цунца иман нах дӀадехьабаьнначул тӀехьагӀа, из форд Дала хьавӀашагӀкхоалабаь, ФирӀавна цунца эскар Дала дийнад, биъ загалан да волча ФирӀавна хьа Дала фу даьд хьона хаций, йоах Дала вай пайхамарга, صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. الذين طغوا في البلاد, уж ба уж, йоах, доазон дехьабийнараш ба уж, йоах, шоай мехкашка, шахьарашка доазонашта дехьабийнараш ба уж, йоах. فأكثروا فيها الفساد, шоай мехкашка бохамаш дукха баьхна бола нах ба уж, яхаш белгалбу укхаза Дала. فصب عليهم ربك سوط عذاب. ТӀаккха хӀарачарна ший-ший тайп-тайпара доагӀаш, Дала Ӏазап дайташ а, цхьанне доагӀаш тайпара, шоллагӀча вайна, Зуль-Хьиджат бетта дӀайохаш йола бийсаш я. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, из денош мел даза да аьнначул тӀехьа хьадисашка хьабелгалдаьд, из а лоацо хьабелгалдаьд вайна. فضل العمل في العشر الأول من ذي الحجة. Зуль-Хьиджат бетта 10 дийнахьа хьадоагӀаш дола цун вазал, цунгахьа дола маьл, цунгахьа дола мустахьаб, суннат дола хӀамаш, из хьабелгалдаьд. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, Даьла салам хилда цунна, аьлар йоах: ما من أيام عمل صالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. АллахӀа дукха езаш укх 10 дийнахьа хьадоагӀаш дола денош ма дац хьона, عملا صالحا, цӀена Ӏамал адамо, саго хьаера, АллахӀа дукха езаш 10 денал а, АллахӀа дукха дезаш денош ма дац хьона саго 10 дийнахьа хьаеш йола Ӏамал, аьлар йоах Даьла Элчано, صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. وقال: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьлар йоах сахьабаша, ولا جهاد في سبيل الله. Ай, Даьла наькъагахьа гӀазот дар а, дин дахка вахар, дин лакхдаккха вахар дийцай, хӀай Даьла Элча, аьлар йоах асхьабаша аьнначул тӀехьа. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: ولا جهاد في سبيل الله. Даьла наькъагахьа гӀазот дар дац, аьлар йоах Пайхамаро, укх 10 дийнахьа, хьайоагӀаш йола 10 дийнахьа, масала, АллахӀа дукха езаш саго Ӏамал хьаер, из, масала, АллахӀа дукха езаш Ӏамалаш, صالحا, цӀена Ӏамал саго хьайича, АллахӀа дукха езаш, гӀазотал дукха езаш дац, аьлар йоах Даьла Элчано. Цигача белгалваьккха, цхьа къонах белгалваьккха цигача Даьла Элчано, хӀана аьлча тӀехьагӀа, из белгал: إلا رجل, из къонах мел воацар, аьлар йоах Даьла Элчано, укх Раджаб, дӀаболалуш бола Зуль-Хьиджат бетта 10 дийнахьа вазавар малагӀа вар аьнначул тӀехьа, из къонах мел воацар. МалагӀа къонах ва из аьнначул тӀехьа: خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Ший дегӀ, ший са, ший мал, ший рузкъа ийца Даьла наькъагахьа гӀазоте араваьнна ваьнна, ший дегӀ, са Даьла наькъагахьа дӀадахийта, ший рузкъа Даьла наькъагахьа дӀадахийта, хьо юха ца воагӀе Даьла наькъагахьа веннаш вар, ший рузкъа, ший дегӀ, ший са Даьла наькъагахьа дӀаараваьнна, цул вазавар вац, аьлар йоах Даьла Элчано, дӀахо вар АллахӀа дукха дезаш денош да, укх Зуль-Хьиджат бетта дӀадолалуш 10 дийнахьа, عملا صالحا, саго хьаеш йола цӀена Ӏамал укх деношка. Вайна тӀа хьакъ да-кх тӀаккха укх деношка цӀена Ӏамал, Даьла реза хургвола цӀена Ӏамал хьаер, вайна тӀа мустахьаб да, суннат долаш да. وفائدة تسعة الأعمال المستحبة في العشر من Зуль-Хьиджат бетта мустахьаб долаш ва суннат долаш Ӏамалаш, ийс Ӏамал из лоацо хьабелгалъергья вай. الأول, хьалхара да كثرة الذكر, Даьла дукха хьехавар да. Дукха хьехавар, АллахӀ дукха хьехавар да, 10 дийнахьа Даьла дукха хьехавар да, из мустахьаб долаш, суннат долаш да. والثاني, шоллагӀдар, تهليل وتكبير وتحميد, سبحان الله алар, الحمد لله алар, لا إله إلا الله саго дукха яхар, из Даьла хьоахавеш юкъе йодаш да, из цхьан тасбихьаца юкъе доагӀаш да: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Тасбихь дукха яхаш хиларца, еза йола Ӏамалаш юкъе чуводаш ва. قال الله تعالى, лакхе вола Дала йоах, тӀаккха сий долча: ويذكر اسم الله في الأيام المعلومات. Дала дагардаь дола, довзаш дола деза деношка гӀолла Даьла хьехаш ба, ший хьехавеш бола нах яхаш белгал укх ший сий долча калама чу да. Укх 10 дийнахьа юкъе хьо Даьла хьоахавеш хуле хьа, لا إله إلا الله, الحمد لله, سبحان الله яхаш хьо хуле хьа, Даьла Къуръан аят хьадоаладеш юкъе воагӀа царех хул. والثالثة, кхоалагӀа йола Ӏамал я الصوم, марха дувцаш дола, саго хьакхаьбачул тӀехьагӀа деза долча деношка гӀолла. ويستن صوم أول تسعة الأيام من ذي الحجة, Зуль-Хьиджат бетта ийс ди марха кхабар, из мустахьаб долаш да, суннат долаш да, маьл долаш да. وكان رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, Даьла Элча вар, يصوم تسعة ذي الحجة, Зуль-Хьиджат бетта ийс ди марха кхоабаш вар йоах Пайхамар, يوم عاشوراء, Ӏашура ди кхоабаш вар йоах Пайхамар, وثلاثة أيام من كل شهر, хӀара бетта хьадоагӀаш дола 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа денош кхоабаш вар йоах Пайхамар, صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Оршоти, ери кхоабаш вар Даьла Элча яхаш. Иштта мустахьаб долаш, суннат долаш да, иштта укх 10 дийнахьа марха кхабар сага еза йола Ӏамалашта юкъе Ӏамал я из. ورابعها, диълагӀдар малагӀа да аьлча, массане а вӀаштӀехьдаргдар да из, ويستحب суннат لمن أراد, ловш вола сага, أن يضحي, узхьият де, гӀурба де ловш вола сага суннат да йоах укхо дӀахо. Фу да цун суннат? ألا يأخذ شيئا من شعره أو أظفاره, ший мосаш, ший мӀараш дӀа ца яхар укх 10 дийнахьа суннат да, гӀурба де ловш вола сага тӀехьа укх 10 дийнахьа мос ца яккхар, мӀара дӀа ца яхар суннат да, гӀурба де лаьрхӀа вола сага тӀехьа. ХӀана? لقوله النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, Даьла салам Даьла Элчан хьадис бахьан долаш, قال: من رأى هلالا, бутт хьакхийтта, бутт бӀаргабайча, аьлар йоах Даьла Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام, Зуль-Хьиджат бетта, فأراد, лувш сага, يضحي, узхьияти, гӀурба де ловш вола саг, فلا يأخذ من شعره ولا من أظفاره, ший мӀара ма йоаккхийла цо, мос ма йоаккхийла цо, аьлар йоах Пайхамаро, суннат да из, укх 10 дийнахьа мос, мӀара дӀа ца яьккхар хьажол деш воацача, укх цӀагӀа вагӀаш вола сага да из. حتى يضحي, ший узхьият дилча, ший гӀурба дилча, укх 10 дийнахьа мос, мӀара дӀа ца яккхар суннат да, гӀурба де лаьрхӀа вола саг, гӀурба де долаш вола саг. وصيام يوم عرفة, Ӏарафат ди марха кхабар, хӀанз хьатӀадоагӀа пӀаьраска ди да из, Ӏарафат ди марха кхабар, из пхелагӀа йола Ӏамал я, мустахьаб дола, суннат долаш, Пайхамара, صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, хьадис хьадоагӀа доагӀаш, хӀанз хьатӀадоагӀаш, ер санна пӀаьраска дийнахьа, валлахӀи, дийна волча аз кхаьбачул тӀехьагӀа, Даьла Элчан хьадис хьадоагӀа доагӀаш. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, Даьла салам Даьла Элчано йоах: صيام يوم عرفة, Ӏарафат ди саго марха кхабар, أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. Цу дийнал хьалхарча шерал, цу дийнал тӀехьарча шерал, шин шера дола каффарат да шоана يوم عرفة ди сага кхабар, хьажол деш воацача, укх цӀагӀа вагӀаш вола сага вайна тӀехьа мустахьаб долаш да, шин шера каффарат да шоана, аьннад Даьла Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام. ТӀаккха вайна тӀехьа суннат да, кхаба низ кхоачаш вола саг, могаш вола саг, Ӏарафат ди кхабар, шин шера каффарат да шоана. Иштта дазде да из. دعاء يوم عرفة, Ӏарафат дийнахьа дуӀа дар, иштта цу хьатӀадоагӀача пӀаьраска дийнахьа, Ӏарафат дийнахьа дуӀа дар еза йола Ӏамалашта юкъе Ӏамал я, хӀана аьлча, тӀехьа цунгахьа дукха болча дукха хьадисаш Ӏохайна лоаца, цу хьадиса белгалдергда. قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, Даьла салам Даьла Элчано аьлар: أفضل الدعاء, деза дола дуӀа يوم عرفة, Ӏарафат дийнахьа, أفضل ما قلته أنا, аз аьнначул деза дар, ومن قبلي نبي, сона, ونبي من قبلي, сона хьалха дӀа ма вагӀа пайхамара мел аьнначул, цул деза дар, сона хьалха дӀа ма вагӀа цхьан пайхамара аьнна дац шоана, аз аьнна дац шоана, цул деза дар, йоах Даьла салам Даьла Элчано: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, яхаш. Аз, сона хьалха дӀа вагӀа цхьан пайхамара ма аьнна дац шоана, يوم عرفة дийнахьа дукха яхалаш из, аьннад Даьла салам Даьла Элчано, вайна тӀехьа суннат долаш еза йола Ӏамалашта юкъе Ӏамал я из. لبس ثياب الحسن يوم العيد, Ӏийд дийнахьа хоза дола, цӀена дола барзкъа дувхар, из мустахьаб долаш Ӏамал да. ТӀаккха ذبح الأضحية, гӀурбан урс хьакхар, ялла я Ӏамал, бахьла я Ӏамал я, сага еза йолаш, хоза йолаш, тоам болаш Ӏамал я. ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم. Адамо хьаеш йола, Адама тӀехьено хьамараш йола Ӏамалех еза йола Ӏамал ма яц шоана Ӏийда дийнахьа, يوم النحر аьнна, гӀурба урс хьокхаш дола ди да-кх из белгалдеш дар, хӀана, إهراق الدم, цӀий Ӏодахийтарал цул еза йола Ӏамал цу дийнахьа хьае ма яц шоана, йоах Даьла салам Даьла Элчано. ХӀана аьлча, гӀурбан урс хьокхаш дола дийнахьа цӀий Ӏодахийтарал еза йола Ӏамал цу дийнахьа хьае яц шоана, йоах, хӀана, АллахӀа эггара дукха йиташ йолаш дар, дукха болча сага хьадис хьадоагӀаш дар. إنه ليأتي يوم القيامة, къематдийнахьа хьадоагӀаш да из хьайба, بقرونها, ший муӀасаца а, وأشعارها, ший тӀадоагӀаш дола тханаца а, وأظفارها, توضع, Ӏодулларгда из في الميزان, мизан тараза Ӏодулларгда из ший муӀаш, ший цӀий, ший массадолча дегӀаца а. وإن الدم, цун Ӏодаха дола цӀий да дама, ليقع من الله بمكان, кхача дезача метте ший Даьла оагӀорахьа ший макъаме дӀакхоач шоана из цӀий да дама, лаьтта бухунта из Ӏокхачале хьалха, лаьтта из Ӏохьокхабалале хьалха, ший кхача дезача метте ший макане, ший моттиге дӀакхоач шоана из цӀий да дама, йоах, хӀана аьлча, тӀаккха فتطيب بها نفسا, цунца хьа дегӀ цӀендеш, хьо цӀенвеш, хьона гешт дар деш, лаьтта бухунта цӀий да дама Ӏокхачале хьалха, кхача дезача метте ший дӀакхоач шоана хьо цӀенвеш, йоах Даьла Элчано хьадисагахьа. Из бахьан. моастагӀо иблисо маний йоах, доацачо вусаргва хьо яхаш, къел тӀайоагӀаргья хьона яхаш, къел. Из дӀадахийта хьа наӀараш хьона хьайила цу Даьла моастагӀо иблисо, Дала дӀаде йоах: «المال مالي». Шоайгара дола рузкъа са рузкъа да шоана, йоах Дала, ялсмале са цӀа да шоана, йоах, аз дӀаденна са рузкъаца согара ялсмале яккха шоана яхаш, иштта хьа яхаш да цхьаькханахьа. Иштта укх бийсашкахьа, деношкахьа, е денош дазде, укхунча сагӀа дала, хоза йола, цӀена йола Ӏамал хьае, Дала иман дохаргдолаш вай. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.